الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama, mari kita bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, nikmat karunia yang Allah berikan kepada kita sehingga pada hari ini, hari Jumat ini kita bisa hadir di Masjid Baitur Rahman ini dalam rangka melaksanakan salat Jumat secara berjamaah. Mudah-mudahan salat Jumat kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu kita haturkan kepada baginda Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, kepada sahabat-sahabat beliau, kepada pengikutnya, kepada umatnya yang selalu istiqomah menjalankan syariatnya hingga akhir zaman. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, melalui mimbar ini khatib berwasiat kepada diri khatib sendiri dan kepada jamaah sekalian, mari kita selalu meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam arti yang sebenar-benarnya dan sesungguh-sungguhnya, yaitu melaksanakan segala yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, dan menjauhi segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, waktu demikian cepat berlalu, jam demi jam, hari demi hari, bulan demi bulan berganti. Seakan tak terasa kita sudah berada di pekan terakhir bulan Zulhijjah. Artinya kita sudah berada di penghujung tahun 1443 Hijriah, yang hanya tinggal sepekan lagi kita akan memasuki tahun baru, yaitu 1444 Hijriah. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah bulan Zulhijjah ini kita akan memasuki bulan baru di tahun yang baru, yaitu bulan Muharram. Bulan Muharram merupakan bulan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ia memiliki keutamaan, berbagai keutamaan. Di antaranya pertama, yaitu bulan Muharram merupakan salah satu bulan haram yang Allah sebutkan dalam Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahra fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ardu minha arba'atun
Dzalikad dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Yang artinya sesungguhnya bilangan bulan pada sisi Allah itu ada 12 bulan. Dalam ketetapan Allah di waktu Dia menciptakan langit dan bumi, di antaranya 4 bulan haram. Itulah ketetapan yang Allah, ketetapan agama yang lurus. Maka janganlah kamu menganiaya diri kamu dalam bulan yang 4 itu. Quran surah At-Taubah ayat 36. Di ayat di atas disebutkan bahwa ada 12 bulan, mulai dari bulan Muharram yang insya Allah akan kita masuki ini hingga bulan Zulhijjah di tahun depan. Di antara 12 bulan itulah 4 bulan yaitu bulan haram, yakni bulan Zulkaidah, bulan Zulhijjah, bulan Muharram, dan bulan Rajab. Dalam menafsirkan ayat ini, Imam At-Tabari dalam tafsirnya mengutip atsar dari Ibnu Abbas radhiyallahu an. Allah menjadikan 4 bulan ini sebagai bulan suci, mengagungkan kehormatannya dan menjadikan dosa yang dilakukan pada bulan ini menjadi lebih besar, dan menjadikan amal soleh pada bulan ini juga akan lebih besar. Hadirin salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Keutamaan kedua bulan Muharram ialah nilai historis, nilai sejarah. Bulan ini sebagai bulan hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanpa hijrah mungkin tidak ada peradaban Islam yang dimulai Rasulullah dari Madinah. Tanpa hijrah mungkin tidak akan ada kemenangan demi kemenangan yang diraih Rasulullah dan para sahabat, sehingga mampu memfutuhkan Mekah dan menyebarkan Islam ke seluruh jazirah Arab waktu itu. Hingga sekarang Islam dipeluk oleh lebih dari 1,2 miliar penduduk bumi ini. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana kita mengambil ibrah dari peristiwa hijrah ini? Padahal Rasulullah telah mensabdakan la hijrata ba'dal fathah. Tidak ada hijrah setelah Fathul Makkah, hadis Sahih Bukhari. Perlu diketahui bahwa maksud dari hadis ini tidak lagi wajib hijrah dari Makkah ke Madinah setelah Fathu Makkah, karena tidak ada kewajiban untuk hijrah dari negeri muslim. Yang perlu dilakukan adalah ketika kita hidup di sebuah tempat yang tidak islami, yang membahayakan agama kita, keluarga, dan anak-anak kita, saat itulah kita dianjurkan hijrah ke tempat yang lebih kondusif sehingga bisa kita menjalankan Islam dengan baik. Sedangkan semangat hijrah yang lebih luas adalah seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Muhajir adalah orang yang meninggalkan segala larangan Allah. Hadis riwayat Bukhari. Inilah sebenarnya hakikat hijrah. Inilah semangat hijrah. Dan inilah kesempatan bagi setiap muslim. Hijrah adalah meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kita berusaha beralih dari maksiat menuju taat, itulah hijrah. Ketika kita berusaha meninggalkan dari kezaliman menuju keadilan, itulah hijrah. Ketika kita berusaha mengubah hidup kita dari kejelekan menjadi kebaikan, itulah hijrah, dan itulah hakikat hijrah saat ini. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketiga dari bulan Muharram adalah disunnahkan puasa Tasu'a dan puasa Asyura. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdhalus siyam ba'da Ramadan syahrullahil Muharram. Puasa yang paling mulia setelah puasa Ramadan adalah puasa di bulan Allah atau pula puasa di bulan Muharram. Hadis riwayat Muslim. Secara khusus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan keutamaan puasa Asyura dalam sabdanya, su'ila an shaumi yaumi Asyura faqala yukaffirus sanah al-madiyah. Artinya Rasulullah ditanya mengenai puasa Asyura, beliau menjawab, ia bisa menghapus dosa setahun yang lalu. Hadis riwayat Muslim. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, demikianlah
sebagian dari keutamaan bulan Muharram. Semoga kita dimudahkan Allah Subhanahu wa taala untuk sampai kepada bulan Muharram yang sebentar lagi akan kita dapatkan untuk mengambil ibrah dan menggapai keutamaannya. Wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. يا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن الله تعالى أمركم أمرا عميما فقل جل جلاله عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اصل أئمتنا وأمتنا وقضاتنا وعلماءنا وفقهاءنا ومشايخنا صلاحا تاما عاما واجعلنا هدى مهتدين. اللهم انصرنا من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهل أعداء الدين والف بين قلوب المؤمنين وفك أسر المأسورين وفرج عن المكروبين واقض الدين على المديونين. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.